Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Tiyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yampang di Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Birondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Jenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Felipe Pineda and family, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Rodel and Jennifer Romero and family, CJ Mercado and family, C. James Mercado and family, Dan and Josefina Sarmiento and family, Erwin John Maniago, John Bumanlag, Aguilar and David family, Raymond and Cecilia Alfonso, Raymond and Celia Alfonso, Irene Rivera and family, Kevin Justin Mercado for passing the nursing licensure exam, Violeta Paruli and family, Mr. Ray and Juliet Daag for the 54th year wedding anniversary, Felipa M. Capili. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Ino Soriano, Nel Mayalung and family, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Eufrosina Yumul and family, Felicitas Bagang, Abelardo and Lourdes Sailo, Al and Lizelle Vitug, Angelica Erica Pagador, Jesus Rivera and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuazon Jr., Joan Abigail Tuazon, Lucila Aguilar, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Jelica Arguan Lau and family, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston H. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Zainadrin Ho Matitu, Mariluli Ted, Architect Ted Narciso, Seth Malig, Noli Lagamayo, Angelita Cochon, Adelina Yalung, Rodolfo Inocencio, Alma Suba, Adoracion Bondoc, Imelda Cortezano, Maria Rita Teresita Hinco, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Ernesto De Leon, Rudy Moyargas, Raymond S. Alfonso, Rico Sabado, Amelia Ibarra Garcia, Luciana Joven, Melody Cruz Sohail, Sel De Guzman, Julius John P. Mercado, Manolita Pasion, Joshua Salm Parbo, Gian Carlo Mendoza, Estela Lagamayo. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Mayo, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo, and Tony Cortez. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Lolita Moyargas, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Marvin Zablan, Leonor Yalung, Jonette Christine Manigo, Alejandro Guzman, Bernabe Yumul, Marilyn Lejarde, Stephen Mansbridge, Felipe Pineda, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Mr. Arturo Pineda, Emmanuel Macapagal, Emiliardo Yalung, Ricardo Sr., Eufrosina Lising, Felicidad Bondoc, Timothy James and Celine, Jonavis Wing Pineda, Lucita Yumul, Nicasio and Alejandra Duya, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Purita Zapanta Zampang, Flora Cortez, Ligaya Arceo, Galicano Fabros, Amanda Fabros, Charles Conrad Cruz, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Pablo Cochon, Reynaldo Flores, Daimly Kyle H. Bermudo, EJ Tuazon, Lourdes Banawa, Luz P. Garcia, Herman Bituin, Benjamin Samia, Florencio Capili Sr., Marcelo Ponciano, Guadalupe Macapagal, Matilde Maura, Florencia Macapagal. Kambe da ring sablang kaladwa king purgatoryo. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yampang taya iting misa anting kapasalamatan king Dios, ing pigkalub ne ing Birhen ning Lourdes kekatamu, at midala ya keti ing larawan na, at pauli na ning debosyun king Birhen, mitalaga ya itang kekatamung pisamban anting santuario ning Birhen ning Lourdes. Mananu na sanang ipanalangin tamu, king kapamilatan na niting butil ning debosyun king Birhen, lalung laganap ing kasalpantayanan king Ginu tamung Jesucristo at king Dios. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ing panagapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulu, mantabe ka sa king sabla ming kainan, ban ikaming magmasusi king kapigaganakan king panyatang ning larawan ning Birhen ning Lourdes keti Kabetikan, at alang-alang mu rin king panalangin na ampon kasaupan ning Birhen, makapagbalikwas kami king sabla ming kamalian at midinan kaming sikanan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Buri nang abalu ning komandante nung nanu pin ing susuplung da ring Judio laban kang Pablo. Inya itang kabukasan, pepalako no ring tanikalan nang Pablo at inutus na karing pamuntuk da ring saserdote at king mabilug a konseho ing mipulung la. Kaybat tiki ne i Pablo at pepayarapan ne karela. Inyang ikit nang Pablo king ding mapilan karing kayarap na, Saduseo la at ding aliwa naman Pariseo la, nganang migsalitang masikan king arapan ning konseho. Kapatad, metung kung Pariseo, ding pengari ku Pariseo la. Miyarap ku kekayu keti uling panayan ku ing pangasubli rang mie ding mete. Kabud dimdam da ing sinabi nang iti, migmula lang mitua ring Pariseo at Saduseo. Misagsagan ya ing karelang grupu. Uling sasabian da ring Saduseo king e la mipasubyan mie ring tau at king alang anghel o espiritu. Dapot ding Pariseo maniwala la ngan tungkul karing atlung deti. Mitas nong mitas a siwala king pamitua ra, ding mapilan a eskriba a kapangkat da ring Pariseo tinalakad la at migprotesta lang masikan, ngara, "Ala keng akakit a pamikasala king taung ini. Mekad menakit ya pin o mekaramdam metung a espiritu o kaya metung a anghel." Meging tutung magulu ing pamipagdebate ra, inya migaganaka ya ing komandante, pota pamindangan de i Pablo. Inya inutus na karing keyang sundalus ing itipa la king kapulungan at ilako re busal de i Pablo at idala re kilub king kuartel. Kanitang tutuking bengi pepakit ya kang Pablo ing Ginu at ngana keya, "E mu painan ing lub mu. Nung makananu kang minye patutu para kanaku keti Jerusalem, makanyan mu naman ing daptan mu karin Roma." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. O Dios ko, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung. King Dios kakung sasabian, ika ing kakung bukud panginuan. Ika Ginu ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan, karing gamat mu, tsumayap kung kapalaran. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a kausukan. Kakung kaisipan keya yang tatarian, busal naman ing kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e maugun. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. Inya ing pusu ku masaya ya at matula ya ing kakung kaladua. Pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku karing karinan da ring mete, ni e mu ipaintulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. Ing dalan a painturu king bie kaku papakit me. Siping ku atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, Ibpa, e mu ila ring ipanalangin ku, nune pati retang meniwala kanaku, uli ning karelang patutu. Maging metung la ngan sa, Ibpa, antimo ika at ika kanaku, at aku at iku keka, ban ila man maging metung la kekata, kanita ing yatu maniwala ya king ika tinubud mu ku. Dininan ku la king ligayang binye mu kanaku ban ila maging metung la, antimo ika at aku metung katamu. Aku atiu ku keka, at ika atiu ka kaku, ban maging ganap lang metung. Kanita ing yatu abalu na king tinubud mu ku at liguran mu la antimo ing pamanlugud mu kanaku. Ibpa, buri ku nung nuku karin, kayabe ku la ring binye mu kanaku, barang akit ing binye mung kaligayan kaku, uling liguran mu na ku, bayu ya melalang ing yatu. O Ibpang banal, e na ka balu ning yatu, dapot aku abalu ra ka at deting binye mu kanaku, balu ra king ika ing mitubud kanaku. Pepakilala ra ka karela, at isundu kung daraptan iti, ban ing lugud mu kanaku, mibie karela, at aku manatili ku karela. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kalupa na pu ning sasabian ku, kaybat na ning tauling apunan, ing Ginu tamung Jesucristo, megsalita yang makaba, ing kayang farewell speech. Kaybat na nita, pengadi na la, o mengadi ya king Ibpa. Napun, ing binasang ebanghelyu pangadi ya para kareng disipulus na, ban maging metung la ngan. Deng disipulus na kanyan karapan na la ne. Pero kening ebanghelyung binasa tamu ngeni, tinalanga yang pasibayu ing Ginu tamung Jesucristo, mengadi yang pasibayu king kayang Ibpa, at deng panalangin na ngeni ngana, Ibpa, e mu ila ring panalangin ku, e mu dening disipulus a binye mu deng panalangin ku. Nune pati retang maniwala kanaku, uli ning karelang patutu. Buri na pu sabian, uli da ring pamanaral da ring apostoles, ating meniwala king Apung Ginu, king Ginu tang Jesucristo, o reta reng panalangin na ning Ginu tang Jesucristo. Itamu reta. Buri na pung sabian, e ta pa man mibait, pangadi na na katamu ning Ginu tang Jesucristo. Nanung pangadi na? Manatili ya ing Dios kekatamu, at itamu manatili tamu kaya. Nung makananu sanang ining ligayang pepakit mu kanaku, aranasan da naman ing ligaya. O iti ing panalangin na ning Ginu tamung Jesucristo. Deng disipulus na, deng apostoles na, menatili lang tapat. Menatili la ketang pamanaral da king mayap a balita, at ing mayap a balita, yapin ing karanasan da king Ginu tamung Jesucristo. Ing Ginu tamung Jesucristo, ya ing laman na ning mayap a balita. Uli na ning pamanaral da ngayan, dakal lang meniwala. At detang meniwala at sinalpantaya at mengabinyag, o rene, itamu, pangadi na katamu ning Ginu tamung Jesucristo, ing manatili tamu king Dios. E tamu malili. At oining pekamaragul nang diling papil ning Birhen. Maging Birhen ya ning Fatima, Birhen ning Guadalupe, Birhen ning Lourdes, ing papil na ning Birhen, ing ilapit na katamu king bugtung nang Anak ning Dios. E tamu mawala. Nya pin neng manalangin tamu, ing pamamilatan na ning Birhen, yapin itang miyagum tamung lakwas, malapit a malapit king Apung Ginu. Ban kanita, ngana ning Ginu tamung Jesucristo, barang akit ing binye mung kaligayan kaku, Liguran mu na ku bayu ya pa melalang ing yatu. Dapot aku balu da ka, panalangin ku la detang maniwala king amanu da ring kanakung alagad. Balu yu pu, neng mangadi tamu, keraklan makaduku tamu. Pero keti king shrine, neng mangadi la reng pupunta keni, makatalanga la king Birhen. Makanyan ya naman manalangin ing Ginu tamung Jesucristo, makatalanga ya king Dios Ibpa. Ipanalangin tamu king pamamilatan na ning Birhen ning Lourdes. Talanga tamu king Dios. Ipanalangin ta la retang lulub keni king shrine para mangadi. Panalangin ta la retang e pa mibait, kalupa na ning Ginu tamung Jesucristo, penalangin na na katamu, e tamu pa man mebinyag. Panalangin ta la naman detang darayu king Apung Ginu. Ausan ta ya ing pamamilatan na ning Birhen, ban kanita bulungan na la, o kaya apisan na la, o kaya labulan na la, ban kanita lumapit la king kayang anak. Tandanan tamu pu ini. Ing Birhen ning Lourdes, e ya pepakit kang Elizabeth Soubirous para keng sarili nang kaligayan. Ali. Ing Birhen, susopan na katamu, ba tamung milapit king Dios. So, lalapit tamu king Birhen, ban ilapit na katamu king Dios. Balu yu pu nung bakit? Kasi ing Birhen, menatili yang tapat king keyang anak, angga king krus, angga king subli yang mie, menatili yang malapit ing Birhen king keyang anak. Talakad tamu ngeni at idaun tala ing kekatamung panalangin. Ing Ginu dela ne i Pablo at kaybat i Pedro karin Roma, a nung nu rasilwa king karelang daya at dinaun ing karelang bie king malaya nang kaburian ning Dios, ing sentru ning Kristianismu, milipat yang ibat Jerusalem papunta king Roma at papunta kekatamu. Aduan ta kang Kristo, ing pasiknangan na sa ing debosyun at kapamintuan tamu king keyang anak at ing kekatamung pamanalangin king Birhen ning Lourdes. Nga tamung manalangin. O Dios at Ginu mi, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya. O Dios at Ginu mi, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya king Papa, king Arsobispo tamu, pari, at karing diakono king kasuyuan da, manalangin tamu king Ginu. Ginu, Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya karing sablang Kristiano, king karelang pamipatutu king mayap a balita, manalangin tamu king Ginu. Ban ing Dios mantabe ya karing pamuntuk ding bansa, king desisyun da ampon dapat, manalangin tamu king Ginu. Dios. Ban ing Dios mantabe ya kekatamung sasamba ngeni keti, king pangatalukit tamu ampon mituburan, manalangin tamu king Ginu. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu kami. Ban ding sablang debotos ning Indung Birhen ning Lourdes, akit ding pamipakayap na karela ning Ginu, king mipnu dang kasalpantayanan king pakalulu na, manalangin tamu king Ginu. O Ginung Dios, pagmasusyan mi ya ing panyatang na at pigaganakan mi ing panyatang na ning larawan ning Birhen ning Lourdes keti lugar mi. Pagkalaman mu sana ing lugud mi keka, palalaman mu sana ing lugud mi keka, at para karing aliwa, kabang pagdulapan ming gawan lalung ganap ing kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, iti sanang pamidaun mi kaniting sakripisyu, king kapagmasusyan ning kapigaganakan mi king Indu ning bugtung mung Anak, ing Birhen ning Lourdes, alang-alang mu rin king saup ning grasya mu, papalyarian na ke sanang maging alang anggang daun keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at ampon matulid, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, ing purian, parangalan ampon ibulalag da ka, kaniting kapagmasusyan mi king pangaindu ning Nuan a Maria, a kapilan man Birhen. Uling pengagli ne ing bugtung mung Anak, king upaya ning Banal a Espiritu, samantalang e ya mebawas a linang ing pangabirhen na, beit ne king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pinuri na ka, pirasu ne ing tinape, dinuang ne karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri, dinuang ne ing kalis karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santa Bernardita ning Soubirous, ampon ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligenda ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ibie mu kekami king aldo ngeni. Ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi. Ikasala kekami. Manga e mu ke pasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkalaman mu ke sa king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king kapigaganakan ning panyatang na ning larawan ning Birhen ning Lourdes keti ka Vatican, ampon king pamakitulad mi kaya, mangintulid keng maging talasuyu ning misteryu ning pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ini pung gosu king Birhen ning Lourdes, nung lawen yu ring kayang bersikulo, makabasi la ketang pamipakit ning Birhen king Lourdes. So, historical ya ing deng pangayus da reng bersikulo. E la mu historical, tapat la pa ketang pamipakit ning Birhen kang Bernadette Soubirous. So, imemorya ye pu anggang makaba ya ne. Ining pakanta yu kareng kekong apu. Ampo pa kareng kekayung apu king tud. Nung atin kong apu king talampakan, ituru yu na la naman, ne pu? Ban kanita mipasa ya ining goso ngeni. At ining tono na, matua yang tonong goso. Ne pu? So, iti pu ing promote tamung kanta king Birhen, pati na nining, ining English a Immaculate Mary. Siklaud tamu pu ngeni. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig. Balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. The praises we sing. Jesus, our King. Your glory proclaim, earth we, your children, all those. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Pakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.